Абыжьбатәи абжьаратә школ ахәыҷқәа рзыҳәан акырӡа зҵазкуа иус бзиан иԥхьаӡоуп иаарту ахырхарҭа рацәа змоу аспорттә дәы. Урыстәыла зегьтәи аҿартә еиҿкаара Урыстәылаҿы Краснодартәи аҟәша ахантәаҩы Роман Марченко инаҵшьны иазгәеиҭеит, ас еиԥш иҟоу аспорттә комплексқәа реиҿкаара акыр шаҵанакуа ҳреспубликазы. Где сегодня у нас торжественное знаменательное событие. Мы открываем уже 10-й по счёту многофункциональный спортивный комплекс. Очень рады, что на территории этой замечательной школы. Как вы знаете, Российская Федерация активно помогает в развитии и образовательной инфраструктуры в республике. В этом году уже были переданы и школьные автобусы, интерактивные панели, передвижные мобильные компьютерные классы. И, естественно, продолжаем также развитие спортивной инфраструктуры, чтобы сделать спорт более доступным и в целом для жителей республики, и прежде всего, конечно, для молодёжи. Анапылампыл, ашьапылампыл, амҵәышәымпыл, еиуеиԥшым амаха-ашьаха рыӷәӷәаразын аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ уҳәа рынагӡаразын ирманшәалан еиҿкаауп. Араҟа ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит ашкол адиректор Ахра Бигәааи Урыстәыла зегьтәи аҿартә еиҿкаара Урыстәылаҿы Краснодартәи аҟәша ахантәаҩы Роман Марченкои. Ашкол адиректор иҭабуп ҳәа реиҳәеит аобиект аргыларазы. Спасибо всем, кто помог в этом деле. Спасибо Российской Федерации. Это для нас большое дело. Аспорттә дәы аартра иалахәын Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба, Жәлар Реизара адепутат Наур Нарманиа. Дара рцәажәараҟны иазгәарҭеит ашкол аҵаҩцәа уажәшьҭа аспорт мҽхакы ҭбаала рнапахь аагаразын рҽазыҟаҵараз алшара бзиақәа шырзаԥҵоу. Аспорт ҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥ аартраҟны еиҿкаан ашәаҳәареи акәашареи рыла ишьақәгылаз ашкол хәыҷқәа рықәгылара. Аспорт хырхарҭа еиҳа-еиҳа ашьаҭа арыӷәӷәара, изызҳауа абиԥара уи рылааӡаразы, школцыԥхьаӡа алшара бзиақәа раԥҵара хымԥадатәиуп. Уи аус маҷ-маҷ анагӡара иаҿуп ҳаамҭазыҳәан. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.